Kitchengsi KARDOM kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do an first time lapen pini la so video long nali tumhana ki than ponji labang ke Diphu Karbi Anglong pen kapiklang pon delivery boy la so awring warsai APUTHAK sinali tumhana than pachini ponik po nali tumjong si claim do ning tung pulre la so video labang ke nali tum kicheng pen kichut an lang ikon lapen la son update nali tum kilong ver ze fan la so YouTube channel labang ke nali tum subscribe ikon lapen latest update kilong versi apan belarjan theloi hotas tame nalitum berpon igdenon tak denon pathek pen delivery boys laso awreng website APUTHAK le langlo na lapen chethan ponlo na tang denon pathek pen chethan ponlo na MESSO ahin pen kapiklang pon awreng website kapiklang pon labang ke dak MESSO Diphu Karbi Anglong ahin pen sepaklang pon iklo lapen dak courier name labang ke MESSO logistics lapen dak delivery boys wareng warsai kaduka wepen dak post labang ke bang engkoya farmando lapen dak option available nalitum salary koson bang sidak kenang zima la so option dak pipondo kedam tang hostameni li nalitum hanang than pachini pon iklo option 1 labang ke per month salary 11,000 lapen per day petrol 100 an nalitum long pon ikpo lata labang ke option 1 lo lapen option 2 labang ke dak per parcel rest 15 for 20 days payout labang ke option hini lo jong sinali tum parcel hisab se NG pulote isi parcel long pen alang li tum da 15 rupees peak po lapen 20 days peng lo pulote ka an manang li lap 20 days sang bong income la so tangka bang ke nali tum 20 days sang bong pen long ponik po lapen salary la option 1 jong sinali tum dak nang example te la per month salary la bangke 11,000 nali tum long ponik po la pen per day dak 100 rupees petrol ke thaya fan dak pipon ikpo pusta dak tok pon la pen apus vacancies ke do la bangke kadu ka pen dak 20 ando bang ko ya farman sining ke hang abang phu mat tum mate abang fi tum stame jogdon example te nalitum jogdon iktame sitame isonalam nalitum long driving license labang ke donang po lapen nalitum bike ma scooty sitame nalitum arideng donang po lalo lapen dak incentives puthot dak dotulang ke pipon 100% attendance 500 rest extra per month jong sinalitum 100% attendance do cheklo ezon along mate 30 days 1 month along jong sinalitum absence pin pulte per month along nalitum fan 500 extra banke nalitum long ikpo puta ladak tok ponlo lapen puthot do thulang address labangke kachini nangji kenang sotlo address labangke dharamnala near namghar Diphu Karbi Anglong lo lapang pin code lo 782460 labangke nalitum la screen along thek pon long ekpo address labangke dharamnala near namghar Diphu 782460 lapen nalitum kapre ka son details jong se chining tung pulotang te nalitum ladak ki pipon ke thom number do nalitum la so number along call pens tame nalitum details mateklar dagalam labangke nalitum arju iglong po kicheng se number la bangke 7002029802 la pen puthot number la bangke 7002807086 la pen daga don tu la so number la bangke 7099279197 la ke thoma number dag pi pondo la ke thoma number long nalitum call ikon la lo pulta nalitum details mate klar daga lam kapre details jong se arjulang pulta nalitum chini pon ekpo lapen dak nalitum theklongji kinang sot labangke delivery boys post lo lapen salary nili amuta nangli tum panang thana salary nalitum hini option dak do isi bangke nalitum achiklo NG pulotang te nalitum chiklo izona long 11,000 bangke nalitum long ekpo lapen per day 100 rupees nalitum petrol afan long ekpo lapen 20 days sang bongjong nalitum tangka nangji pulote isi parcela long dak 15 rupees se pipon ekpo lapen 20 days peng lo pulote nalitum la kan manalitum la 20 days sang bong ka income so tangka bangke nalitum longpon ekpo lalo pini update la bangke sining ke hang abang phu atum jong si claim don jining hang polda nalitum long mission bike mate gari do lapen driving license to polda nalitum claim don ekme lapen apus la bangke
dak penang ando 20 ando nalitum la theklong ji screen along dak 20 an apos vacancies to nalitum jong si jogdon igwek ji pulte contact number dak ipi pondo la aber ki thom contact number along nalitum call pen details la pen klar dak alam koson son si ki jog nang ji ka apply nang ji la so details nalitum arju igon lapen video nalitum ka an ma share on share ikon Karbi Anglong ras tame palang ignang lapen pachini ignang lapen ningang hang abang photom paklem dunang lapen la so YouTube channel tame nalitum subscribe kilang polte subscribe ikon lapen latest update kilang wer jefan Telegram channel mate WhatsApp group along tame nalitum nang join don ikon tang de pin video long bangla anling ton ponik nang la si domi thagmi ka dukavi Karbi 2.0 YouTube channel long kilang rat do ana fans tame nilhin pen KARDOM